Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Amen. Mayap at magrasyang sisilim pu kekatamu ngan. Atyu tana pu ngeni king kawalu nang nobenaryo parangal ning kekatamung patulunan, i Santa Monica. Kaniti pung aldo ring kekatamung magdaun, apin pu ring kekatamung kaparokya, ibat king Parian Norte, kambe da ring karelang Chapel Pastoral Council, officers and members da ring honorarias, Friends of Divine Mercy, Migrants Ministry. Yabe tala naman pu ring makatuking mass intentions. Kapasalamatan nang Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Sally Francisco Zeller and family, Joven Nucup, Hector and Mirna Quizon and family, Mercedes Nucup and family, Anita Carlos and family, RNA and R Care Pharmacy, Anto Kayanan, Eduardo and Beneriza Manarang and family, Nestor and Mila Ibay, Michael and Olivia Pangan, Gilbert and Monette Sanchez and family, Ning Torres, Gemma Lumba, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punzalan, Reagan Paul Macalino, Rainier Martin Macalino. Special intention na mu namang Deeds and Lita David and family, Christian Mateo, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Astrid Olivia David Nota, John Bert and Jezareth Peñaranda. Para king aldo nang kebaitan, Rafael Jovan Manalili. Malalaguang kapaldanan da ri Father Sotero Yutuk, Melvin Rempilio, Feli Ortega, Jeng Orsial, Brother Pat Ahos, Michael Alfaro, Aida Ocampo, Bella Trinidad, Espiridion Kayanan, Bianca Marie Santiago, Ranilo Dairit, Rosel Montemayor, Mark Antonio, Natividad Perez. Complete healing na mu namang Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Megan Centeno, Felipe and Corazon Fajardo, Amapola Veluan, Nelson and Severina Sun. Para king kaladua da ri Domingo Senior, Lizelle, Domingo Junior, Alfredo Senior, Giancarlo, Barbara Angel, Zenon, Felix Berto, Eduardo, Emilio Jun king keyang 9 days, Rene, Mila, Victoria, Alvin, Corazon, Purificacion, Mayolina, at ding sablang kaladua king purgatorio. Ing kekatamu pung kapagmasusyan, panimunan ne pung Reberendo Padre Adrian P. Paule, Kura Paroko ning Immaculate Conception Parish, Guagua, Pampanga. lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Nung tuparan yu la ring utus ku, nganing Ginu, manatili kayu king lugud ku. Ing lugud ning Ginu manatili kekayu ngan. Maralas papasyag tamu ing lugud tamu king Dios, dapot e mayayakit iti king dapat, king pamaglugud king balang metung, nung inya mawad tamu king keyang pakalulu at kapatawaran. Iyagkas tamu ngening miyagnanagnan ing kapanisyan. Magkumpisal ku king Dios, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. Ganakan tala ring kekatamung ipagsakripisyu kilub da reting siyam a aldo pamagsadya para king kapiestan ning maltang patulunan i Apung Monik. Ibpa ming mayupaya, king lugud mu, inangu mu kami king dewakan, papunta king kayapan, ibat king kalungkutan, papunta king tula. Kapamilatan ning kekang kanwanan, ipagkalub mu ing tetaga ning pamagtiaga karing inaus mu, at dininan katuliran kapamilatan ning kasalpantayanan. Iti aduan mi, kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, mabibie at mag-ari kambe mu at ning Espiritu Santo, Dios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kaybat ning makabang pamibadbaran, tinalakad ya i Pedro at nganang migsalita, Kapatad, masalang balu yu, king kanitang minuna, ing Dios pinili na ku. Busal yu ban ipanaral ku ing mayap a balita karing paganu, ba reng damdaman at layun dang maniwala. At ing Dios makakilala ya king isipan da ring tau. Pepakit na ing tula na karing paganu, king kapamilatan ning pamagkalub da karela king Espiritu Santo, antimo nung makananu reng pigkalub kekatamu. E no gewang aliwa kekatamu. Pepatawaran no kasalanan, pauli ning pamaniwala ra. Inya, nanu ngeni ing sangkan, bakit buri yeng panyubukan ning Dios, king kapamilatan ning buri yung ipapusan karing alagad ing metung a bage? Itamu mismu ring pipumpunan tamu, e ra aburi abut pisanan. E makanyan itamu, paniwalan tamu king ing kekatang kaligtasan kalupa ning karela, miyabie ya king kapamilatan ning grasya ning Ginung Jesus. Alang mekabulad king mabilug a kapulungan, kabang makiramdam la king balita da ri Bernabe at Pablo tungkul karing sablang mala at makapagmulalang bage depatan ning Dios king kapamilatan da busal da ring paganu. Inyang meyari lang migsalita, i Santiago naman yang migsalita. Kapatad, nganang migmula, pakiramdaman yu ku, kaybat ibat pa mu lerawan Simon, nung makananu nang minunang pepakit ning Dios ing kayang masabal karing paganu, inyang karela at inyang piniling balen a maging kayang sarili. Makayagpang lubus iti king inula da ring propeta, antimo ing sasabian ning kasulatan. Kaybat na niti, magbalik ku, nganing Ginu, at italakad keng miyuman ing miragsa nang bale David. Ibangun keng pasibayu at ibalik ke king sadya nang leguan. Kanita, ding sablang tau panintunan de ing Ginu. Ding sablang paganu a inaus ku't piniling maging sariling kaku. Iti ya ing sasabian ning Ginu a pepabalu kaniti king panaun a malambat nang linabas. Para kanaku, nganang tinuglung Santiago, e tamu sukat pakasakit para karing pagano ing pamaglapit da king Dios. Bagkus, sukat tamung sumulat karela king makagyu na ing mangilag lang mamangan king isanu pa mang midungisan, uli ning iti midaun karing dios-diosan. King mangilag la king pamakipangalugud, mangilag lang mamangan king karni ra ding animal a pete rang e peparayan, ampon king pamamangan daya. Uling malambat neng mababasa ing batas nang Moises karing sinagoga, balang aldo ning Sabat, at ing keyang turu mipanaral king balang balen. Ing amanu ning Ginu. Ipasyag yu ing kapagmulalang dapat na karing sablang bansa. Dalit kong bayung dalit king Ginu. Dalit ka king Ginu, o meto yatu. Dalit ko king Ginu at purian ye. Ihayag ye aldo-aldo ing pamagligtas na kekatamu. Ing keyang kayupayan karing bansa ipasyag yu. At king makapagmulalang dapat na karing sablang tau. Karing sablang bansa, sabian yu, ing Ginu ari ya. Ya ing minye tetagan king yatu, inya e ya numanu king mitmung katuliran, sablang tau keyang ukuman. Manatili ko king lugud ku, nganing Ginu, at ing tula ku manatili kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. Pamamasa ibat king mayap a balita agpang kang San Juan. I Jesus ngana karing keyang alagad, Nung makananu na kung liguran ning Ibpa, makanyan da kayung liguran. Manatili kayu king lugud ku. Nung tuparan yu ring utus ku, manatili ko king lugud ku. Antimo nung makananu kung tutupad karing utus nang Ibpa ku at manatili ku king lugud na. Sinabi ku kekayu reting bage ban ing tula ku manatili kekayu, at ing tula yu maging ganap. Mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Mayap a sisilim kekayu ngan, kaluguran kung kapatad. Nung makananu na kung liguran ning Ibpa, makanyan da kayu namang liguran. So, makananung ining pamaglugud nang Jesus, o ining kekatamung ikukutang. Just as the Father has loved me, so I have loved you. What kind of love Jesus has for us? Nanung klasing lugud ing lugud nang Jesus para ayapusan tamu at abalu tamu nung makananu kayubu iti? Kumusta ko pu? O, wa. O, aku naman nung kutnan yu ku, ay, ini pa, mabie pa ne pu. O, pero nung ketang mituran kung bagya, ketang banuang 2022, o siguru, o keng banuang a ini, magadwa na kung banuang memanyas, ne? O, simapat yu ku pa kene. O, agad da sabian, o, kumusta ka, Among? O, ini, mabie pa, ya kung makanyan. Masamang damo, matagal mamatay, ne? All right. Okay. So, ikumpara taya ing pamaglugud nang Jesus karing aliwang klasing lugud. Ay, makananu yang lulugud ing yatu? There are two kinds of the way of loving. It is the way the world loves and the way Jesus loves. Ne? Nung makananu yang lulugud ing yatu at nung makananu yang lulugud i Jesus. Pikumpara ta la deti ban akit tamu ing pamayaliwa, uling ing lugud nang Jesus ya ing agkatan na katamung tukyan tamu. Alright? Makananu yang lulugud ing yatu, makananu yang makayatu ing lugud mu. Makayatu ing lugud mu, potang lulugud ka, uli ning. Makananu ya? Ing lugud, ing paralan ning pamaglugud ning yatu, lulugud ya uli ning. Mie kung alimbawa, kaluguran da ka, uling kaluguran mu ku. Ha? Kaluguran da ka, uling atin kung apapala keka. Direnan mu ku, susopan mu ku, atin kang ahuhuthut kanaku. O yan, uli ning atin kang akakua, nya lulugud ka. O makanyan yang lugud ing yatu. Kaluguran da ka uling mayap ka kanaku. Kaluguran da ka uling tuturing mu kung e aliwa keka. Kaluguran da ka kasi cute ka e. Sikat ka. Kailangan, I am identified with you because you're famous. That's why I love to be with you. Ne? Kaluguran da ka uling mabandi ka, atin kung akakua keka. Nya potang milele ne, lawen mu talaga kanita, ninu reng malugud keka. Nya mu makapuestu ka, "I love you, Mayor." Kanyan-kanyan ka pa yan e, ha? Potang milele ne, Ginu ku, marine ne mangikanyan ing gamat na. Ne? O, ala ne keng puestu e. Ala ne ng akakua kaya. E makanyan. Ne? You love because of. That is how the world loves. I love you because I can manipulate you. I love you because I can depend on you for my own personal interest. That is how the world loves. You love because you can get something out of it. Because of. Ing pamaglugud ning kalupa ning king yatu, e ya permanente. Magbayu ya. Lilipas ya. Potang ala na ka king puestu, potang e ne cute, makata-cute na ka. Ne? Potang ing kabilyan mu e na tutugun o makibat ketang interes na nitang sasabing kaluguran da ka. Kasi ala ne ng akakua keka e. Ne? Nya potang ala na kang akakua, yari na, hoy! E ku martir, ne? Para patalakad mu kung monumento karin king Luneta. Nung ala na kung akua keka, batingan da na ka. Ala na ka silbi. Makanyan ya ing lugud ning yatu. Lugud a makayatu. Mumuli king pamikawani. That is why, if you love the way the world loves, breakups will never be or are common experience. Siguradung ating pamikawani, ating pamisagsagan, ating pate. To love the world the way the world loves is always the cause for sadness, for frustration, for loneliness, for depression. Pangasugat ding pusu ding keraklan. Lugud kalupa ning kang Jesus, lugud a makadios. Nung ing lugud ning yatu, lugud makayatu, ing lugud ning kang Jesus, lugud makadios. Makananu ya ing lugud nang Jesus? Kaluguran da ka agyamang. If the way the world loves is, "I love you because," in Jesus, "I love you despite of." Agyamang. Kaluguran da ka, agyamang e mu ku kaluguran, e mu ku katulan, agyang ala kung akakuang sukli king pamaglugud ku keka. Kaluguran da ka agyang masakit kang luguran, mayayanimal ka ugali, madedemonyus ka, kaluguran da ka pa murin. Kaluguran da ka agyang e ka mabandi, mayupaya, agyang ala kung auuthut keka, agyang ala kung apapala king pamaglugud keka. I love you despite of. E ya pamagkonsinti king e mayap kanita ing lugud a ita? Ali ya. Lugud yang tune, uling e ya manusga. Kalupa ning sabian ning Eat Bulaga, bawal ang, e na ku manalbe Eat Bulaga, bage, ala ne itang bawal ang judgmental. Ngeni nung manalbe TV reng tau, ne? Ditak na la ring manalbe TV. Purus na mu keng karelang sariling yatu, ing karelang, ne? Istung akit me pin naman, antimo kanyan, deta susumbangan na king kainging a reta, ne? Pangalat da na kanyan ita. O ilang alben da, detang mamagpagbaling keta. Kainge na, Ginu ku. Ot sebe re keng misa. Ila waring magpiesta. Liwa ya pung moni king magpiesta. O retang mamagpagbaling a reto, sebere keng pie. E ka. O ne ngana ning Apung Monek, e ka mapali buntuk ngana. Kaluguran ko ren, bista man, agyamang, e la lulub man keng pisamban ngana. Ne? E ya pamagkonsinti king e mayap, ing makanyan a pamaglugud. Nune, e ka mu judgmental. E ka mabilis musga king para mung tau, nune babie kang porgida. Kasi, aku prinsipyu keng bie ku ini. E ke akontrol ing metung a tau nung nanung kayang isipan, nung nanung kayang sabian, nung nanung kayang gawan. Sarili na ita e. Ale? Nya nung sabian na naku, e ke akontrol ita, anggang nung penagkasa na ku, matsura ya, pednira na ku. E, ala kung kontrol kanita, uling balungus na ita. Ne? So, nanu ing akontrol ku? Nung nakananu kung mag-react ketang kayang sasabian, yang kabud akontrol ku ita. Paisakit ka lub. Bakit? Inaus da kang baluga, tuling ka. O gang ausan mu kung baluga, e ku tuling e. Ale? Anti ku mu alang kasabi naman kekayu. Ale? O, e di makibat kong makanyan. O, lupa kong menunu. Pasalamat kayu, lagayan ku. Akakit da kayu. Pero e ra ko daramdaman. Nya pasalamat kayu. Lagayan ku, akakit da kayu. Magparamdam na ko man, ne? Sungkutan ku sinabi kung, "Usto, opo." O, e di makibat. Dening madre, at least, e mu man expect makibat. O, e, male ku nung aintindian na nung Kapampangan la man deni. Ha? To love the way Jesus loved, in short, is to love those who are difficult to love. The unforgivable, ding makasalanan, ding mekapanasakit lub keka, those who consider you, you are their enemy, ika ing kalaban da, ding masama keka. Lulugud ka, potang lulugud ka, kalupa ning pamaglugud nang Jesus, lugud yang mamatawad. Bunga ne ning kapatawaran. Amen. Reni mung keni ilang akakit ku, ilang migparamdam. O ikong banda ken. Pasalamat kayu, aku na kekayu, lagayan ku. Akakit da kayu. Pero e ra ko daramdaman nya magparamdam kayu. Makibat kong malakas. Sayang ing Colgate. Ne? Potang lulugud ka, you don't expect anything, it won't cause you sadness. That's why Jesus said ngana, "I am telling you this so that my joy may be in you and your joy may be complete." Ot ganap ya ing tula na. Olang ala yang babie sakit lub kayi e. Ale? Kasi ala kang panayan e. Kasi nung lulugud ka mu, uli na ning atin kang akakua, potang ala na kang akua, masakit ka lub. Ika namang babie, mas lalu kang masakit lub. Ngeni mu ala na kung aibie, e na naku balu ning nagpa ning mayap. Anak ing kasakit ing panandaman na nita. Pero potang lulugud ka, agla kang panayan a nanuman agyamang bista mang madedemonyus ya, mayayanimal ya, kaluguran me pa, ha, bunga ning pamamatawad, a bunga ning pamamatawad, tula ing sisibul king pusu mu. Nya ngana nang Jesus, "Sinabi ku kekayu reting bage, ban ing tula ku manatili kekayu, at ing tula yu maging ganap." Ha? Ing tula ku maging tula yu. Itang tula a e na yasali ning yatu. E mu akakua karing material a bage. Tulang sisibul uli na ning lugud a atyu king pusu mu. Pusung lugud a miyayaninag king lugud na ning Dios. Amen. Talakad tamu ngeni at manalangin tamu king maligaya tang Ginu para karing sabla tang pamangailangan at pamangailangan ning mabilug a yatu. Ngatang manalangin, O Dios a Ginu mi, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Itamu ngan, malakas. O Ibpang malugud, tune mu keng liguran, inya binie me ing kabubugtungan mung Anak, bang ikabus na kami. Alilan mu't gawan malugud ding maimut ming pusu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. O maligayang Ginung Jesus, pisanan me ing krus, at mipaku ka karin para king kekaming kaligtasan. Saupan mu keng mamusan karing kekeng krus aldo-aldo. Ipanalangin mi keka, O Ginu. O Espiritu Santo, inyang mete ya para kekami king krus i Kristo, binie ne keka ing mabilug a yatu ban pasiglan me. Manuknangan ka at ituru mu kekami ing katutuan at ipakit nung makananu keng tune lugud. Ipanalangin mi keka, O Ginu. O lubus mayupayang Dios, saupan mu ring kekaming pamuntuk, ban pisan metung anda ke keka. Lasakan mu ring sablang sabagal a manyagsag kekami at sisira king pamayutus ning metung at metung. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa ming atsu banua, biklat mu ring pasbul ning bie alang angga para kekami, kapamilatan ning pamaglupig ning bugtung mung Anak king kasalanan at kamatayan, uling tutu na keng kaluguran. Ding panalangin a inagyag nang ipayabut mi keka ning Espiritu Santo, mipakibatan la sana kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Bendisyunan na ko ngan sa ning mayupayang Ginung Dios, payagusan na sanang alang patnat ing keyang kalam, dayu na kayu king nanumang kaligaligan, lalu na king mabayat a kapanandaman. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, Espiritu Santo. Mangurus kayu. Thank you very much po kekayu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. O Dios a Ginu mi, kapamilatan niting banal a pamilibayan regalu, darakayanan mu kami king dibinu mung bie. Ipagkalub mu sana king ing sablang daraptan mi, patnubayan na ning beluan king kekang katutuan. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan, iyatas yu ding pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun ning pamanyubling mebie. Kabang yampang neng Kristo ing keyang katawan king krus, ing keyang ganap a sakripisyu, meging katuparan de ring sabla. Kabang daraun ne ing keyang sarili karing kekang gamat para king kekaming kaligtasan, pepakit na ing keyang sarili bilang pari, ing altar, at kordero ning sakripisyu. Nya't king tula ra ring kakantang anghel karin banua, susuge mi ing siwala mi karela, ngening ngaming alang patugut kakanta. Banal, banal, Dios a mayupaya, yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. King lagyu ning Ginu. Osana, king kakatas-katasan. Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu mi daun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne, binie iti karing kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikongan kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri. Binie ing kalis karing kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikongan minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kakung daya, daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kekatamung kasalpantayanan. I Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. King pamidaun mi king tinape at alak, misan mi pang gaganakan, Ibpa, ing pamidaun king bie ning bugtung mung Anak, babo ning altar ning krus, ban pagkaluban na keng kaligtasan at dakayanan king bie alang angga. Pasiknangan mu kami, ikeng anak mung makatipun ngeni king kekang arapan, pakiramdaman mo sa ring kekeng ipanalangin, ipagkalub mo ding masipit ming pamangailangan, lalung-lalu na ding anak mung mangumpletu king nobena nang Apung Monik. Pakiramdaman mo ring kekeng ipanalangin, lalu na ring kapaldanan king kekaming kapanandaman, kalutasan karing problemang kekaming arapan. Panimunan mu la king sala ning Banal a Espiritu ring pamuntuk ning Santa Iglesia, panimunan ning kekeng Papa i Francisco, Arsobispo Florentino, ding sabla kekasusuyu. Tairan mu na la king ganap a bie ring sablang memuna keti king yatu, ban kambe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a keng esposo, ding apostol at santu, lalu na i Santa Monica, a tinupad king mal mung kaburian, kekaban na ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga king alang angga. Misan metung tamu siwalang maus king Ibpang atsu banua, itas keya ring sabla tang pamangailangan, karing amanung tiru nang Jesus kekatamu ngan. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king nanumang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan. Lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me't bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. Dake tamu king balang metung ing kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekayu ngan. I Jesus a linugud kekatamu, bista man at agyamang makasalanan tamu ngan, nuan tang tanggap kaya king banal a pamakinabang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, Manalangin tamu. Ibpa ming mapamakalulu, kapamilatan da reting misteryu, dinan mu ke sanang bayung parasan, at idala mu kami king metung a bayung bie kayabe mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Salamat pu king kekayung imbitasyun, pigdamutan ye sana ing kanakung adake pamigunam kekayu ngan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. Pakabendisyunan na ko ngan sa ning mayupayang Ginung Dios, Ibpa, Anak, Espiritu Santo. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Mayap a sisilim kekayu ngan.